Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-agi qrib d lɛid, nettuqim lgaṭu, teḥwiǧem tament. Ad uqmeɣ tament. Ad teḥwiǧemt 2 kilu n sskeṛ, ritla n waman, arḍel n tament n unuɣs-agi n lba, tt-id-taɣeḍ weḥd-s. Yiwet n tejɣelt tamecṭuḥt ɣazi n acide citrique. Yakk rebɛa tjeɣlin timeqqranin n sskeṛ, ay uqmeɣ lkaramel. Ad nruḥ ad tessewweɣ lkaramel tura. Ad neddem rebɛa tjeɣlin n sskeṛ. Yiwet, sin, tlata, rebɛa. Ad tuqmeḍ à petit feu akken ad yeww, ad yefsi s leɛqel kan. Ad t-neǧǧ akka ad yeww à petit feu. Bac ad uɣaleɣ ad nuqem tament. Tura mi uqmeɣ lkaramel ad yeww dahi weḥd-s, ad ceɛleɣ afurnu. Ad smireɣ 2 kilu n sskeṛ. Ad rnuɣ ritla n waman. Kul kilu n sskeṛ ad s-tuqmeḍ nnefs ritla. Ad xelḍeɣ tura akkaki. Ad xelḍeɣ arma yefsi sskeṛ, arma yebda la yettawi. Ad as-xedmeɣ tijɣelt n l'acide citrique. Xleḍ sskeṛ arma yefsi. Maintenant, afornu atan yecɛel. Atan caramel, ur ilaq ad teǧǧemt arma yuɣal d aberkan, atan marron. Yefsi weḥd-s s leɛqel-is. Ilaq ad teǧǧemt ad yefsi s leɛqel-is. Faut pas tqellqemt. À petit feu, atan yefsi-d. Twalamt? Tura ad as-ssenseɣ afornu. Akka. Ma yella d tament, atan yefsi sskeṛ. Yefsi sskeṛ, yebda la yettawel. Tura d acu ara s-xedmeɣ? Ad as-sneɣseɣ i ufornu. Ad as-sneɣseɣ. Ad sneɣseɣ akkaki. Yakk ad as-smireɣ tijɣelt. Ɣazi akkaki n waki isem-is, acide citrique, ata. Ad xelḍeɣ l'acide-agi bac ad yerr tament tejmed, ad tejmed. Ma tesneɣseḍ akkaki afornu, ilaq 7 dqayeq. Ad tḥesbeḍ 7 dqayeq ay ad tewwa tament. 7. Pas plus. Ma d-tawel akkaki, ad tesneɣseḍ i ufornu, ad s-teǧǧeḍ, ad s-tuqmeḍ tijɣelt n acide citrique, tijɣelt tamecṭuḥt ɣazi, attah, taki. Ad tuqmeḍ, ad teǧǧeḍ ad teww akkaki 7 dqayeq. Attan tura, attan tewwa 7 dqayeq. Ad as-smireɣ, waki isem-is, le caramel. Teẓramt lkaramel akka ad as-sxedmeɣ finat, la couleur. C'est la couleur n tamemt. Le caramel, c'est pour la couleur. Ma yella d tamemt, tagi, Nounours-agi, c'est pour le goût. Ad sxedmeɣ tamemt-agi, c'est pour le goût, atta le goût n tamemt n berra. Voilà. Akka. Txelḍeḍ-ten yakk, ad mlilen yakk akka. Mi fsin yakk amek i yuqmeɣ akka, tessenseḍ-as, dayen tewwa tamemt. Voilà, atta. Tura la couleur-agi, ça dépend la couleur n winnatin, n caramel. Ur ilaq ad teǧǧemt aṭas arma yuɣal kaki foncé. Ilaq ma yuɣal akken i tḥemmleḍ tamemt. Tebɣiḍ ad tuqmeḍ taqehwit, tserriḥ amzun-itt. Voilà. Atan ssufɣeɣ-d daki 2 kilu. Qrib 3 kilu n tamemt. Akka tt-xedmeɣ, elle est réussite. Akka tt-xedmeɣ nekkini. Voilà. Ma teɛǧeb-iken tura la vidéo, uqmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Ṣaḥa fṭurkum u tanemmirt-nwen.